wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى الشفيع المرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين، والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Fatihah, Fatihah. ثم الفاتحة خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد نووي بن عمر الجاوي والشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني، أصولهم وفروعهم وذرياتهم وأهل بيوتهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, diriwayatkan dari Sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, "Tsalatsun la tudraku bi tsalatsin." Tsalatsun, adapun tiga hal, la tudraku, tidak dapat diraih, tidak dapat dicari, bi tsalatsin, sebab tiga hal atau dengan tiga hal. Bâdâ tello' pangaterro kèng ta' bisa èkaollè kalabân tello' kalakowan. Bâdâ tello' pangaterro kèng ta' bisa èkaollè kalabân tello' kalakowan. Ai tsalatsu khisal, artinya tiga perkara. La tutlabu, tidak dapat dicari apa tsalats, bi tsalatsati asya, dengan tiga perkara. Satu, al-ghina bil muna. Al-ghina, satu kaya, bil muna, dengan lamunan atau sekedar angan-angan. Bidhammil mim, dengan dhammahnya mim, jam'u muniyah, jamaknya muniyah, ai artinya, fala yahsulu, tidak akan terjadi, al-ghina, apa kekayaan, bil amani, dengan angan-angan, bal bil qismati, bahkan bil qismati, dengan pemberian atau bagian minallahi ta'ala, dari Allah Ta'ala. Sè partama, èngghi ka'dinto, soghi panèka ta' kèra èkaollè mon ghun ngambuwâghin cita-cita. Ngghi, cita-cita. Dhâddhi bâdâ orèng terro soghiyâ, umpama. Ta' bisa èkaollè mon ghun terro, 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 terro. Kemudian bisa diraih dengan apa kaya itu? Kalau teori ekonomi, orèng nèka buru bisa soghi bilâ orèng panèka ranying ghâllu nè. Èobâ palèng. Soghi nèka, oh, pon. Soghi nèka mènabi dalam teori ekonomi, Tes. Soghi nèka dalam teori ekonomi bila disertai dengan usaha. Tapi dalam teori agama bukan dengan usaha, tapi karena pajhât bâdâ bâgiyân dâri Allah. Nèka bhidhâna. Dhâddhi, al-ghina dalam teori agama itu bisa diraih dengan apa? Bil qismah. Qismah. Al-ghina ka'dinto bisa diraih dengan bil qismati minallahi ta'ala, bâdâ bâgiyân dâri Allah. Karena bâdâ bâgiyân dâri Allah, empèyan mon ghun usaha malolo ta' cokop. Kodhu mabânnya' parnyo'onan. Mon la mabânnya' parnyo'onan, maka bhâkal èberri'na bâgiyân bân Allah. Beri bagian. Kalau kita dulu kan fokusnya ke usaha, usaha, usaha. Èngghi. Dulu kan begini dulu. Rencana. Betul? Oke. Mari dâri rencana apa langsung? Usaha. Kemudian hasil. Ini sè biyasa. Rencana, usaha, kemudian hasil. Planning dulu, direncana dulu, èkarencana engko' usaha rèya, usaha rèya, usaha rèya, usaha rèya. Pas kemudian usaha. Pas kemudian hasil. Mangkèn tambâi dalam teori agama, rencana, usaha, doa, buru hasil. Kenapa kok ada doa? Karena ternyata kekayaan itu, harta itu, itu berasal dari qismah minallah Ta'ala. Berasal dari bagian dari Allah. Ndak bisa mon ta' du'a, ta' parnyo'onan ka Pangèran. Sè andi' malè parèngè. Ongghun usaha malolo dhâng-kadhâng nèka, rencana, usaha, hasil. Nya'-kabânnya'an iyâ hasil, kèng hasilnya tidak sesuai dengan rencana. Betul? Hasilnya tidak sesuai dengan rencana. Dan anak-anak mangkèn, hasilnya tidak sesuai dengan ekspektasi. Ini ndak sesuai ini dengan ekspektasi. Jadi begitu. Maka sampean harus ada doa. Mangkana è kanto bi' ghulâ èpafull. Sampèyan parnyo'onan, parnyo'onan, parnyo'onan. Napa? Hasil malè sesuai rencana. Awas, awas. Anu, lakè'an ka kanto ghi' bâdâ Syarifah polana è dâlem. Bâdâ Syarifah. Bâdâ rajina Habib. Apa? Soro maso' bhâi. Soro maso'. Bâdâ rajina Habib polana è dâlem. Conto, kaulâ matora ka panjhennengngan. Bâdâ orèng ngoca' sanèka, "Bâ'ân patobu berkehendak, tapè bâ'en ternyata kesimpulannya harus bertekuk lutut di bawah kehendak Allah. Jelas? Arèya ta' parnyo'ona. Jhâ' sampèyan mangkèn pathettheng apa ghun harus bertekuk lutut di bawah kehendak Allah. Èngghi? Dhâddhi kodhu terlibat nèka. Lah, kehendak Allah kemudian mon sampèyan ètoro'aghin ka du'a. Sini, bâdâ Sarifah. Maso'. Bâdâ Sarifah. Bâdâ sè ajâgâ bhâi lowar pola. Kanto ghi' kosong, Mas, ini. Iyâ la, kosong. Jâgâ bhâi, jâgâ. Ta' marè morok rè ko'. Ajâgâ orèng malolo. Pon. Kehendak ghi, kehendak ghi. Anu. Coba. Sadhâjâ. Malè onèng ka anu sampèyan, ka teorina. Ampon. Ghi. Sapa, Sim? Yasim. Sera, sapa? Oke, ngèrèng. Anissa. Nèka ghi kehendak Allah. Kehendak Allah. Mohon kehendak Allah. Bi' ghulâ bherri'na sanèka. Sampèyan bâdâ è kanto. Nah, kehendak manusia. Èngghi? Kehendak manusia. Mon. Kehendakan manossa nèka, kehendakan orèng nèka, nèka para rabu, apa sè èkaollè, apa yang didapat, kebanyakan tidak sesuai dengan kehendak kita. Betul? Ta' sesuai, punten. Karena napa? Karena kehendak Allah ka'dinto èsebbhut qada, qada, qadar. Takdir. Paham? Mangkana manossa nèka kodhu andi' keyakinan neng dâlem rukun iman, bahwa dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto kodhu andi' keyakinan, pastè bhâghus jhubâ' sadhâjâna dâri Allah. Sudah? Sudah? Nah, ma' lèbât sopajâ ghulâ bân sampèyan nèka, kehendak kita ka'dinto para rabu, ma' lè sesuai bân napa sè èkakarep hasilnya, maka kita harus memohon kepada yang punya kehendak. Jelas? Caranya bagaimana? Nèka, tolès bi' kaulâ. Abdi, kata Allah. Anallahu, engko' Allah. Dhâbuna Allah. Ghi. Anallah, engko' Allah. Aqulu, engko' mon abhânta, lisyai'i, ka apa'a bhâi. Ko' mon abhânta ka apa'a bhâi, ghi. Kun, dhâddhi bâ'na. Fayakun, maka bhâkal dhâddhi. Engko' rè Allah. Ko' mon ngoca' dhâddhi, dhâddhi. Hasèl, hasèl. Sukses, arè engko' dâ' iyâ. Mara bâ'na. Fa'ati'ni. Ayo kamu taat kepada saya. Tang parènta toro', pasemma' bân ka sèngko'. Ngghi? Dhâbuna Allah, "Aj'alka, engko' bhâkal adhâddhiyâghiyâ dâ' ka bâ'na. Taqulu, bilâ bâ'na abhânta, lisyai'i, kepada perkara, kun, jadilah, fayakun, maka menjadi." Jelas, Pak? Jelas? Dhâddhi, apa trik otabâ tip? Nèka tip nèka. Tip. Nah, tip. Apa caranya, tipsnya supaya kehendak kita itu sesuai dengan kehendak Allah? Caranya ini. Pataat ka Allah, pabânnya' parnyo'onan ka Allah, maka abhânta napa bhâi, kasokan napa bhâi akan terjadi karena sudah bersamaan dengan kehendak. Sudah. Ka dâlem, kè, bâdâ Saripah. Halo. Wah, dâsa. Halo. Jadi, kalau tidak lewat taat kepada Allah, maka kita hanya tinggal punya rencana, tinggal hanya punya kemauan, tapi ternyata sè èkasokanè ta' sesuai bân sè èkasokanè, bener? Hasèlla ta' sesuai bân sè marèla. Paham? Mon ta' nyambi, anu, mon ta' nyambi apa? Tolèsan, foto. Rè rumus, rè. Bagaimana rumus kehendak manusia agar sesuai dengan kehendak Allah? Cita-citanya supaya bisa sukses, ini dia. Dah, kita lanjut. Wasyababu bil khidab. Wasyababu, dan pemuda, bil khidab, dengan semir. Fala yahsulu, maka tidak terjadi, asyababu, apa masa muda, bi khidabis sya'ri, dengan menyemir rambut. Dengan menyemir rambut, ngecat rambut, bil hina, dengan hena, pacar, wa nahwihi, dan selainnya pacar. Dhâddhi, mon terro ngodâ'â, bânnè kèng èsemir, bun. Mon terro ngodâ'â, iyâ pajhât omorra ngodâ. Mon la towa pagghun, iyâ la dâ' iyâ bhâi la. Oke. Dhâddhi adâ' carètana, "Omor sarapa sampèyan, Nom?" "Ko' mon ka attas, Cong, 70. Kèng mon ka bâbâna, 17." Ndak bisa. Ndak bisa. Kalau tua rasa muda, iya. Tua rasa muda. La towa kèng salèrana kèng sè dhâ-ngodâ malolo. Ro nyaman tua rasa muda. Iyâ mon cè' la towa dâ' remma. Jhâ' nèka ghulâ la sowara ta' kalowar. Paya mungkin. Malem ghi' pangajiân nèng è Tapen Bondowoso, dâpa' ka kanto, jhâ' la ghellâ' la sèyang. Ta' patè istirahat, nèka pas langsung acaramah kanto pangajiân. La anu, la ta' patè sehat. Padahal 50 korang sakonè'. 50 korang sakonè'. Towa, pon. Jhâ' generasi bodrek. Bânnè generasi mimba. Wasihhatu bil adawiyah. Wasihha, dan sehat. Bil adawiyah, dengan obat. Sehat itu ndak bisa dicari dengan obat. Fala tahsulu, maka tidak terjadi as-sihhatu, sehat, binafsil adawiyah, semata-mata karena obat. Bal, bahkan, bisyifaillahi ta'ala, bisyifa'illah ta'ala, sebab obat dari Allah. Nah, nèka. Nèka ollè, torè. Bâli ollè nèka ta' bisa, tan. Ka pangajiân sè ghi' bhuru nèka. As-sihhah. Ngghi. As-sihhah. As-sihhah. Bisyifa minallah. Sehat itu semata-mata karena memang ada penyembuhan dari Allah. As-sihha bisyifa minallah. La, tidak, bil la, tidak, binafsil adawiyah. Bukan semata-mata karena obat, tapi, nah, ini lagi, ini kan bâdâ kalimat nafsi. Saya ulang, bâdâ kalimat nafsi. Nèka semata-mata, bukan obat itu, sembuh itu bukan semata-mata karena obat, tapi sembuh itu karena memang ada penyembuhan dari. Kèng kesimpulannya, bukan berarti tidak harus berobat. Paham? Dhâddhi, sampèyan ghering, pas neng-neng. Neng-neng. Dhâddhi, pasrah kepada Allah. Insya Allah. Ghârâm, ya. Ghârâm. Oke? Dâri mana nyarana? Aobât, pas aparnyo'onan ka Allah. Aobât, pas aparnyo'onan ka Allah. Bâdâ ayat-ayat syifa nyamana. Ayat obat. Sampèyan èberri'na bân kaulâ. Nèka la bâdâ polè nèka. "Wa yasyfi shudura qaumin mu'minin." Tolès. Engko' soro nolès, sampèyan ghun ajhâlngat. "Wa yasyfi shudura qaumin mu'minin. Wa syifa'un lima fis sudur." Yakhruju min butuniha. Syarabun mukhtalifun alwanuhu. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'un linnas. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani Bâdâ sè apal? Ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudan wa syifa. ghânèka. Bi'en mon bisa, bilâ adhâ'âr aèng, maos nèka ghâllu. Dhâddhi, sadhâjâna panyakèt sè bâdâ è dâlem bhâdhân, insyaallah saè. Nèka ayat, kumpulan ayat syifa. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. Nèka maos. Itu namanya ayat syifa. Ayat syifa. Pon. Foto. Kita lanjut. والمقالة الثالثة, adapun makalah yang ketiga. عن عمر رضي الله عنه, adapun, maaf, diriwayatkan dari Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. حسن التودد, apa baiknya, adapun baiknya cinta, أي المحبة artinya cinta, إلى الناس, kepada manusia, نصف العقل, ialah separuhnya akal. كما, sebagaimana, روى, meriwayatkan Ibnu Hibban, siapa Ibnu Hibban? والطبراني, dan Imam Tabrani, والبيهقي, dan Imam Baihaqi, عن جابر, dari Sayyidina Jabir bin Abdillah, أن النبي صلى الله عليه وسلم, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, مداراة الناس صدقة. Adapun berbelas kasih kepada manusia, صدقة, ialah sedekah. أي ملاطفة الناس, artinya lemah lembut kepada manusia, بالقول, dengan kata-kata, والفعل, dan perbuatan. يثاب, ialah diberi pahala, عليها, atas mulatafah, ثواب الصدقة, kepada pahalanya sedekah. وكان, dan ada, من مداراته صلى الله عليه وسلم, termasuk lembutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أنه, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ألا يذم, tidak harus mencela siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tidak pernah mencela طعاما, kepada makanan. ولا ينهر, dan tidak pernah membentak siapa Nabi itu خادما, kepada pelayan. ولا يضرب, atau ولا يضرب, dan tidak pernah memukul siapa Nabi امرأة, kepada perempuan. والمداراة, adapun lemah lembut, هي, adapun mudarah, ترك الدنيا, ialah meninggalkan dunia, لأجل الدين, karena agama. عكس المداهنة, kebalikannya mudahanah. Lemah lembut kepada orang itu diberi nilai sedekah. Jadi lemah lembut kepada orang, tinggal, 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 tinggal. Boh. Selain ghi' bânnya' ta' nolès. Lemah lembut kepada orang itu adalah diberi nilai lembu' ka orèng. Pangghâli'na sampèyan lembu' ka orèng, sedekah. Sedekah. Contona, lemah lembutnya Nabi Muhammad itu mon bâdâ dhâ'ârân ta' toman ngoca'èn, "Accèn ghâllu." Apolè pas sampè' dhiyâ, "Maccèn ghâllu pola kèng terro alakèya." Ta' rowa binè'en pa' ngoca', "Tana' dhibi' ra." Èngghi? Binè'en pa' ngoca', "Tana' dhibi' ra, jhâ' malolo manglo." Sanèka. Accèn ghâllu, tidak pernah mencaci makian, membentak, handam, tidak pernah memukul perempuan. Rèng binè' èpokol. Bâdâ kan rèng lakè' mokolan rèng binè'? Bâdâ, ghi. Tè ghâllu. Rèng binè' nè mon jhât èpokola, èpokola napana jhâ' kabbhi kabhuto. Èngghi kan? Embiyan mokol rèng binè' rogi, kabhuto kabbhi rèng binè' kènè. Tampèlèng pèpèna. Bur-lebur embiyan. Hah? Èpacandhâr mon tengnga. Bur-lebur embiyan. Embiyan mon pegghel ka binèna, jhâ' nokol. Pèrèng ghuru la tèng-bhentèngngaghi sanèka. La pangabi' salusin. Orèng nèka kan anu, orèng pegghellân nèka kan bilâ la èlampiyasaghi, marè, Pak. Biyasana sanèka. Ngghi. Ah, la nyarè pèrèng, putan tarong. Mon dhâbuna ulama, mokol nèka ollè kèng nyarè pokolan sè ta' alampet. Sala sèttong contona, èpakon mondhuk siwak, pokollaghi ka binèna. Siwak rowa. Siwak, tao ka siwak? Jhâ' ler-meller. Bânnè mokol jârèya. Adulit. Ghânèka nyamana darban ghaira mubarrih. Pukulan yang tidak melampet. Jadi, yang tidak membuat bekas. Mon ghulâ lambâ', ghi' ta' nemmo katerrangan siwak ghânèka, bi' ghulâ soro pokol mon tengnga. Ta' kèra santa' mon montang, pagghun cekka'. Cekka' mon. Dhâddhi, embiyan lembu' ka orèng nèka ampon sedekah. Dhâddhi, embiyan mon ta' andi' sè kasedekah, malembu' ka orèng. Èngghi, saè, mèsem. Bâjâ rèng-orèng sè la cerrè', paghi' ondhem ngono. Ondhem ngono. La pa ondhem ngono. Deng-rendeng, deng-rendeng. Anu rowa, bro. Ngok-morongok. Ojhân ta' lem ojhân. La padung rendeng. Ta' bisa. Wa husnus su'al, dan baik bertanya, lil ulama, kepada ulama, nisful ilmi, ialah separuhnya ilmu. Li'annal ilma, sesungguhnya ilmu, yahsulu, bisa terjadi apa ilmu, bihi, dengan bertanya. Atanya sè bagus, mator mèyan ngadhep. Mangkèn nèka bânnya' pertanyaan jhât niat berdebat. Bukan itu, ndak bisa. Atanya nèka pajhât kèng ta' onèng gitu loh, betul ya? Mon ta' onèng atanya ya torèn, tapi dengan cara yang baik. Mon sènèka, menurut saya, apa yang sampean jelaskan itu menurut saya keliru. Aro nyaman, la tao kèng kèya, ghi' neggur aro nyaman. Kalau hanya perbedaan pendapat itu di mana-mana ada. Ngghi. Imam Malik ghuruna Imam Syafi'i, madhab ta' padâ. Imam Malik ta' akonot, Imam Syafi'i akonot. Imam Syafi'i andi' morèd, nyamana Ahmad ibni Hambal, Imam Hambali, ta' akonot. Bhidhâ, ndak ada masalah. Ndak ada masalah. Kèng sèttong bâkto, Imam Syafi'i asholat sobbhu ta' akonot. Anapa? Karna asolat neng masjiddhâ Imam Abu Hanifah. È bingkèngnga ka'dinto sè ama'mom ka Imam Syafi'i mator, "Ajunan ma' ta' konot sobbhu. Dinarè sapa dinarè?" Èngghi masjid Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah dâ' remma pendapatta? Ta' konot. Iyâ, kok ta' konot? Nyaman, kan? Mon sadhâjâ rèng dhâng-mèreddhâng. Sabhâligghâ morèdda sapanèka jhughân. Maaf, bânnè sabhâligghâ. Sapanèka jhughân morèdda. Imam Ahmad Ibnu Hambal asolat neng è masjid semma' bân astana ghuruna. Akonot. Can sè budi, "Bâh, ma' akonot ajunan. Enjâ' sobbhu dâ' konot, ta'?" È dinna' rè bâdâ astana tang ghuru Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lambâ' pendapat bâdâ konotta, dhâddhi engko' akonot. Salembu nga' nèka ulama lambâ', bânnè bâ atokar dhâng-mèreddhâng. Jhâ' mangkèn bhâsa la ngakotem katon. Èngghi? Ponapa nè mon salangkona, ta' kèra dhuli marè. Beda pendapat tuh sudah, paham, ghi? Mangkana pesantren nèka menerapkan cara berbeda. Dhâddhi, bâdâ sè ngangghuy nga' nèka sistem, bâdâ sè ngangghuy nga' nèka, bâdâ sè ngangghuy nga' nèka. Ya, terserah sapa sè mellè, ya. Sanèka, ghi. Mangkana mon lambâ' mon neng Jawa Timur nèka sanèka. Bân ngajhi hadis, bân. Iyâ, ka Tebu Ireng. Bân ngajhi fikih, bân. Iyâ, ka Ploso, ka Lirboyo. Nah, nèka, ka Sidogiri. Sanèka, lambâ'. Bâdâ fan-fan, lambâ'. Bâdâ materi-materi. Bân terro nyarèya barokah, bân. Pondhuk barokah, èkowa. Ta' patè bâdâ kurikulum, èkowa. Bâdâ. Jhât la sakola'an ta' patè bâdâ. Sè bâdâ panèka jhât lakar khidmah, ngabdi. Conto, mon neng Madhurâ, Karaè. Kan èngghi, kan? Ada sekolah formal la. Bâdâ sè sanèka. Dhâddhi, pondhuk nèka memiliki karakteristik berbeda-beda, gitu loh. Terserah sè mellè, ya. Jadi begitu. Imam Syafi'i lambâ' ta' kasokan ka dhunnya. Oh, apa? Mano-mano ka dhunnya. Imam Malik kasokan ka dhunnya. Sèttong bâkto Imam Syafi'i bâk anu, ta' patè saè ka Imam Malik. Ma' kèya èlebur ka dhunnya. Marè ngajhi Imam Syafi'i ka Imam Malik, pas adhâbu Imam Malik, "Bân ghi' ta' marè ngajhi, bân ngajhi ka tang ghuru ghâllu, tempat è dhisa, jhâu." Pas sareng Imam Malik èberri' jhârân, ya' jhârânna, jhâ' sakèng mobil, ya' mobilla, ya' ongkossa. Pèssèna. Pas Imam Syafi'i akertek, "Ma' dâ' iyâ mon kèyaè soghi ta' iyâ, bisa abiayai santrèna." Jelas? Di-budina ma' Imam Syafi'i adhâbu, "Ko' terro soghi kèya, malè bisa abiayai santrè." Ngartè? Sudahlah. Bâdâ pondhuk nèka dengan biaya mahal, bagus. Bâdâ pondhuk nèka dengan biaya biasa-biasa, bagus. Bâdâ pondhuk nèka biayana, ya bagus. È kantong. BPJS jenengan. Ah, BPJS kan. Jadi bâdâ mau lewat umum apa mau lewat BPJS? Kan dâ' iyâ. Oh, kalau lewat umum, ya jhâ' rèng la lewat umum, larang, ya ollèna ghâghâ'ân. Jhâ' la larang. Ini mah bâdâ pèssè co-ngoco. Mon kanto jhâ' rèng BPJS, ya ollèna sabiyasa, mellang. Jhâ' rèng jhâ' dâ' bhândhâna mènta mapan. Ta' bisa jhâ'. Dhâddhi mon mènta sè cè' mapanna, nyarè sè bâdâ biayana. Mon mènta sè sabiyasa, ta' patè bâdâ ollèna, ya nyarè sè tadâ' biaya. Ghighir ka ghulâ, jhâ' ghulâ sè makanè. Ta' bisa. Mon tokang rè èbâjâr, tokang èbâjâr, èngghi. Bânnè ollèna sombhângan, mon ta' bhâghus bisa ghighir sè majâr. Mon biyân ta' majâr, ghighir. Apa can sè alako? Ma' dâ' iyâ pondhuk Kè Muslim, ma' ta' dâ' iyâ. Bâjâr. Èpadâteng bi' ghulâ guru-guru profesional. Ma' dâ' iyâ ghedhungnga, mayu bâjâr. Kèng mon ta' sanggup, neng-enneng. Ghun kadhi dâ' iyâ. Mangkana, mèyan anu, kelas BPJS la kar sanèka. BPJS sakè' terro dhuli èlaksana'aghi. Dimma? Ih, nantriyan. Bhender? Tapè mon majâr anu, langsung, Bang. Èoperasi, Bang. Rosto, rosto. Jhâ' BPJS mènta langsung. Antri dulu. Yâ, bhender. Tèngghi. Dhâddhi, sè ta' patè adhâsar kurikulum, bân anu ghi' kanto. Kan bânnya' atanya, "Ponapa kurikulum kanto?" Tadâ'. Bâi bâdâ remma santrè. Yâ, èajhâri. Èajhâri napa? Jhâri kètab, apalagi Qur'an. Empon. Èngghi kurikulum ngangghuy napa? Adâ'. Pas napa hasèlla? Yâ bânnya', èwisuda. Na'-kana' 130 sekian, hasèlla pa' bâdâ. Ma' bisa? Yâ tao. Jhâ' nya'-bânnya' tanya, BPJS kok. Ta' bisa. Ta' bisa. Wa husnut tadbir, adapun baiknya rencana, ai ijra'il umur ala ilmil kawakib. Ai ijra'ul umur, artinya memperlakukan al-umur, perkara-kara, ala ilmil awaqib, atas pengetahuan akibatnya. Nisful ma'isyah ialah sebagian al-ma'isyah. Al-ma'isyah ka'dinto kehidupan. Ai wa hiya adapun ma'isyah, maksabul insan, kasabnya manusia, alladzi yang ya'isyu hidup siapa al-insan bisababihi, sebab maksab. Nèka. Kaulâ matora polè ka sampèyan. At-tadbir. Ghellâ' kaulâ kan nolès ghi, kanto ghi. Rencana. Ghi. Nèka, Mas. Rencana. Usaha. Doa. Ha? Hasil. Oke. Pon. Rencana nèka nyamana tadbir. Betul? Nèka nyamana hasil nèka akibah. Ha? Akibah. Dhâddhi, empèyan nèka kodhu andi' rencana. Sè rencana nèka mara rabu sè pas bisa'a sesuai bân akibat. Kan bâdâ dhâbu sanèka, "Idza aradta," bilâ bâ'na andi' pangaterro, "an taf'ala syai'an," bilâ bâ'na andi' pangaterro untuk melakukan sesuatu, "fatadabbar akibatahu." Lah. Maka bâ'na kodhu kèr-mèkkèr akibatnya. Akibat dhâri bhâghus apa enjâ'? Akibat dhâri jhubâ' apa enjâ'? Maka dhâri nèka pas kodhu bâdâ usaha, marè usaha pas bâdâ doa, padâggi' sesuai bân hasil. Jelas? Jelas? Empèyan mon akolakowan apa bhâi, jhâ' dus-gerudus, jhâ' ru-ghâbu. Anapa? Mon dus-gerudus nèka lakona at-ta'anni minallah wal ajala minasyaiton. Tai-santai nè lakona Allah, ru-ghâburu lakona tai-santai, kala' nang-tennang. Step by step, setahap demi setahap. Ta' bisa, tan, Pak. Sopadu, ru-ghâburu. Padâ bân orèng mon nyetir ta' masantai, ta'. Sè budi tai-santai. Tan, oh, mayu tabâng tèghâl marèn la capo. Bâdâ lampu mèra, pangoca', "Nèka sè ta' masantai." Terros, Pak. Santai polè. Ternyata para' dâpa' ka Suramadu, bâdâ antriyan. Ambu polè. Anèka. Padâ bân sampèyan dâri kabhuruna maghrib, èngghi? Pas malem èsarè. Dhu jhâ' malem èsarè. Nyarè malem, ngabuburit nyamana. Malem èsarè, kabhuru sè mau. Yâ enjâ' rè ta' langsung maghrib. Bhender? Ta' langsung maghrib, tapè ternyata bâjât maghrib la bâdâ bâktona. Sè è roma, yâ pagghun sambi ngajhi, la temmo mau maghrib. Ada jhâ' ru-kabhuru, mon la bânnè bâjâna dâpa' ta' kèra. Dâ' iyâ bhâi la. Tegghu' ghânèka prinsip ghânèka. Mon ghi' bânnè bâjâna dâpa', ta' kèra dâpa', jhâ' ru-kabhuru. Makè la tolotang madâteng sampèyan ta' bisa. Pangoca', "Kadhi ponapa, kan? Abdhina la soro parnyo'onan, la parnyo'onan. Mè' dâ' napa?" Allah adhâbu, "Ta' bâjâna engko'." Ma' usil. Sè Pangèran nè sapa? Èngghi napa bhunten? Sè Pangèran nèka sèra? Ya Allah, ghulâ bân sampèyan nèka ghun kabulâna Allah. Kabulâ ghun adâ. Adântè' kepastian dâri Allah. Bâdâ orèng èngghi, ghi' bhuru ngaghâ', dat. Ngaghâ' ongghâ'â, èberri' musibah. Ngaghâ' ongghâ' èberri' musibah. Jhâ' ghir-ghighir. Arowa padâ bân kaju, rancana togel. Das, das, togel. Anapa? Bhungka malè rajâ. Sella bhungka rajâ jhâ' bâdâ abuwâ, ta' kèra rempa'. Mon ètorot ghini, ghini, la buwâ, la buwâ, la buwâ, rempa', Pak. Ghânèka sè èkoca', "Man ta'ajjala qabla awanihi uqiba bihirmanih." Sapa orèng sè ru-kabhuru, ru-kabhuru terro ngaollè apa bhâi sè èkaterro, uqiba bihirmanih, maka akan diberikan akibat, dia tidak akan memperoleh apa yang ia inginkan. Jelas? Nèka sampèyan mon tè'-dântè', ta' ru-kabhuru. Arè, satèya rè. La tangghâl 19. Ta' osa konè'è jâ tangghâl 19. Dâteng dhibi' ya. Bhender? Ta' osa konè'è tangghâl 19. Dâteng dhibi'. Dhâggi' la malem 20. Berarti tellasan la korang? Èbitong ngono. Kabhuru sakalambhina anyar. Ta' bisa. Ghi' nganèka pon. Makè la dâ' remma. Ghulâ malem ru-kabhuru. Kalowar dâri compo'na bhisan, è Bondowoso, mangkat kaadâ'. Kabhuru. Malè dhuli molaè, terro ka jâbâ'â, pangajiân sobbhu kanto. Alhamdulillah, èpaongghâ kol 11. Dâpa' ghulâ kol 8. Toju' can pangara mon kèyaèna la rabu, pola mè' dhuli èberri' polana jhâu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kol 11. Ta' bisa. Mon bânnè bâjâna ta' kèra dâpa'. Èngghi. Osa molè kol 7 malem. Ta' jhâpo. Mon lèn ru-kabhuru pagghun ta' bisa kèya. Can pangara saor neng rest area. Adâ' usaha pambu neng è tol, apa ka pèngghir, lembu kotan bedep-kedepan, pangakan è bâbâ. Aduh, apas-apas ghâllu. Ru-kabhuru. Tako' èano polisi. Jhâ' mon èano ka rest area pagghun la imsak. Jhâ' sakèng asaor korma tello' cokop. Kèng la kadhung kayakinan mon ta' nasè', ta' kèra kowat. Dhâddhi pajhât pas kodhu nasè'. Apa jhân sa'-biyasa'an, no, ta'? Mon kabiyasa'an jhâ' sakèng anu korma, selesai. Enjâ' la kayakinan kodhu nasè'. Dhâddhi mon anu korma, paghi' atolè ka nasè'. Ah, nyawana ta' marè, bhender. Pèkkèran, pèkkèran. Dhâddhi, pokokna nèka, empèyan nèka mangkèn. Sè kabhuru terro dhuliyâ marè. Apa jhân ghulâ? Mon ghulâ ghi' ta', wallahu a'lam bissawab. La bhâkal la empèyan kabhuru sè molèya. Ta' bisa. Palèng ghun pas pegghel empèyan ondur, Pak. Ta' bisa. Dhâddhi empèyan makè kabhuru, dâ' remma'a. Yâ, ghun ta' bisa. Padâna orèng lahèr, ro. Opo? Ko' jhâ' kabbhi sè èyènomaghi. Rumput Fatimah èyènomaghi. Bhender. Maronggi, ghulâ èparèngè Kè Saifuddin Zuhri lambâ'. Maronggi tas-settas, ro. Kan mon bâdâ maronggi rè nèka. Pas dâunna tas-settas. Ghuru kala' sè palèng tèngghi, sèttong bhâi. Pamaso' ka lem aèng, maca'aghi qunut. Allahumahdina, Allahumahdina fiman hadait. Bânnè kaangghuy mahdini, Allahumahdina. Serrop, ènomaghi. Mon tamonè, cèpon, anona, ponapa? Ramo'en, ketthok, ènomaghi, Allahumahdina, ènomaghi. Molaè la ta' mènta ka ghulâ malolo. Mara. Lèbâ kèya kabbhi, nè. Dhâddhi, Allahumahdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Ngala' maronggi sè palèng tas-settas, dâunna sè tas-settas kadhibi', kala' thok, sabâ' ka aèng. Pas Allahumahdina fiman hadait. Pas rowakin, bâgi ka orèng sè lahèra. Ghâmpang, insyaallah. Mon terro cè' ghâmpangnga, bhâk-rembhâk bân Bu Tati. Ghâmpang. Ta' osa maronggi. Ghun karè telpon, men. Ka perawat, ra. Janjian cè' kol bârâmpa. Sakonè', ghâmpang. Ta' osa Allahumahdina. Ros-toros. Mon kabhuru. Mon ta' kabhuru, dântè' pola enga' Imam Syafi'i bâdâ dâlem kandungan 4 taon. Kèng mon mangkèn ta' bisa. Ojo' rèng lebbi 9 bulân bhâi la posang. Tèngghi. Pon, terakhir. Kaulâ nyerrana sè bâri'. 7 mennit aghi', mon kabhuru lè molè. An Utsman radhiyallahu ta'ala anhu, dari Sayyidina Utsman radhiyallahu ta'ala anhu. Man, barang siapa, taraka, yang meninggalkan, mana dunia, kepada dunia. Bi an aqallis syab'i, syib'i, atau syab'i, dengan paling sedikitnya kenyang. Artinya mon ngakan ta' patè kenyang. Wal akli, dan makan. Atau bi an aqalla, dengan mempersedikit. Siapa man? Asy-syabi'a, kepada kenyang, wal akla, dan makanan. Wa abghadha, dan membenci siapa man, as-sana'a, kepada pujian, minan nas, dari manusia, ahabba, maka mencintai, hu, kepada man, Allah Ta'ala, siapa Allah Ta'ala. Li'annahu, karena sesungguhnya man, taraka, telah meninggalkan man, ar-riya, kepada riya, wat tafakhur, dan berbangga-banggaan. Sapa orèng sè adinnya dhunnya? Apa adinnya dhunnya? Mon adhâ'âr ta' patè, enga' mangkèn nèka. Embiyan nèka mangkèn mon lebur apasa berarti adhighâl dhunnya. Dhunnya rowa èdina'aghi bân sampèyan. Bânnè adhighâl dhunnya matè. Dhunnya rowa èdina'aghi bân sampèyan mangkèn nèka. Sampèyan lapar. Ta' kennyang sampèyan. Apa yang terjadi? Ahabbahullah. Maka Allah bakal senneng ka sampèyan. Dhâddhi sampèyan nèka bârâmpa èsennengngè Allah mangkèn nèka. Alhamdulillah. Mangkana apa bhâi sè nèmpèl ka sampèyan, mangkè bâ'-jubâ' mangkèn nèka èsennengngè bân Allah. Bâun colo' bâu. Ghi' lebbi ro'om tèmbhâng mènnya' misik. Aom-ro'om mangkèn makro, dhâddhi soro jhâ' aom-ro'om. Torot bâdâna, nèng. Kèng jhâ' ma'-semma' ka lakèna. Wa man, dan barang siapa, taraka, yang meninggalkan, man, adz-dzunuba, kepada dosa-dosa, ahabba, maka mencintai, hu, kepada man, al-malaikatu, siapa malaikat. Li'annahu, karena sungguhnya man, la yut'ibu, tidak membuat payah man, al-katabata, kepada malaikat pencatat, alladzina, ialah malaikat-malaikat, yaktubuna, yang mencatat siapa malaikat, as-sayyi'at, kepada kejelekan. Sapa orèng sè adina dhusa, èkaleburi malaikat. Arapa ma' èkaleburi malaikat? Santai malaikat. Mon orèng alako dhusa malolo, malaèkat èpa bingong. Sè nyatet, "Adhu, alako, adhu, rèya polè." Lah, sè ta' patè alako dhusa, santai. Bukuna tadâ' catetna sakalè. Ma' tennang, bân. Ma' ta' tennang, ah. Jhâ' ko' ta' tennang apa sakalè. Èkasennengngè sampèyan bân malaèkat. Mangkana orèng ta' andi' dhusa, ta' patè andi' dhusa, lekkas matè. Kan orèng mon cè' bersèna, sabbhâr orèngnga. Lekkas ta' lekkas? Lekkas. Orèng cè' bhâghus soro lekkas, lekkas. Èkaleburi malaèkat. Ah, ta' lèlèpot. Man ngoca', "Dâremma kèyaè rèya." Enjâ' ghun ngabâlâ bâdâna rowa, kè. Jhâ' mon pao, ghuru, mon jhât paona, pao manis empèyan, arum manis, pao mana lagi, lali jiwa. Rogi, dhân-meddhân lè patoron. Dimma rè sè èlèya rèya? Kèng mon can ghulâ ta' osa mèkkèr bilâ matè. Ghulâ mbiyan sè osa pèkkèr la pabhâghus alako. Matè bilâ bhâi, dhâr husnul khotimah. Ndak iyâ bhâi la. Oh, mangkè mèkkèr. Kok ghus-bhâghus ghâllu, pas dhuli matè. Wah, apa? Wa man, dan barang siapa Hasama, yang memutus, at-tama, kepada sifat tama. Tama, rakus, korang malolo. Anil muslimin, dari orang Islam. Ay, artinya, qata'a, memutus siapa man hu kepada tama anhum, dari orang Islam. Ahabba, maka akan mencintai hu kepada man, al-muslimun, siapa orang-orang Islam. Li'annahu, karena sesungguhnya man, la yukaddiru, tidak mengotori siapa man, qulubahum, kepada hatinya orang Islam. Sapa orèng sè ta' tama, tama, nèka para rabu, orèng bhâkal èkacintai bân orèng Islam. Anapa? Karena orèng mon ta' tama, mondhut bâdâna, narèma bâdâna, nèka ta' makotor ka kancana. Embiyan abisnis napa'a bhâi, mon embiyan korang malolo, ta' kèra bâdâ kanca cocok. Bhender? Embiyan korang malolo. Abisnis bân sèra bhâi ta' kèra bâdâ cocok. Anapa? Pagghun embiyan nèka è dhâlem atè terro alebbina bân kancana. Bhender? Mon pagghun ngoca' dhâ-padâ, wah, ma' dhâ-padâ. Jhâ' towan engko'. Tama' ghânèka. Jhâ' bur-lebur tama', mon terro èkaleburna orèng. Orèng nèka mon lebur tama', èkabâji bân orèng ka'emma bhâi. Bhender? Mon parlo angowa aberri'â, tèmbhâng adâ' carètana orèng lambâ' èkabâji'in orèng. Ko' terro taowa. Bâdâ rèng lambâ' èkabâji'in orèng? Adâ'. Mon rèng jherrè'? Ngartè bân. Dhâddhi mon rèng lambâ' ta' kèra èkabâji'in bân orèng. Mon rèng lambâ' pagghun èkaleburi bân orèng. Mon rèng jherrè' pagghun èkabâji'i. Emma' dhâddhi orèng, emma' kè kocèng. Bâji'. Aberri' ta' aberri' ghettak monon. Bhender, ghi? Aberri' ta' aberri' ghettak monon. Ko' atanya ka sampèyan, kaulâ tanya ka sampèyan. Mon terro èkalèburna Allah kodhu adina dhunnya. Carana, ya lapar, jhâ' nya'-bânnya' kan, jhâ' bur-lebur èpojhi. Mon terro èkalèburna malaèkat, adhinggallaghi dhusa. Malaèkat malè istirahat. Sih. Mon terro èkalèburna orèng, jhâ' tama'. Sip. Jadi lah, dhâggi' empèyan mon ètanya'aghi romana, apa ollèna pangajiân? Mon terro èkalèburna Allah, jhâ' bur-lebur ka dhunnya kalabân cara abâ' lapar, malè padâ bân engko' bân bâ'na, rè. Rè èkalèburi Allah, can. Can sa. Kèyaè ghi' buru. Mon terro èkalèburna malaèkat, jhâ' nya'-bânnya' dhusa. Ma' dâ' iyâ. Malaèkat malè istirahat. Nèser jhâ' palako malolo. Oh, iyâ. Mon terro èkalèburna orèng, jhâ' ma'-tama'. Jhâ' fudul orèng. Orèng fudul. Jatuhkan hati dia, ya Allah. Tundukkan kepada kami. Seraya dia menghadap kepada kami dalam keadaan cinta dan kasih sayang. Tapè abâ' tama', epret. Ta' bisa, jhâ'. Ghi? Ghi, pon. Allahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin. Ya Allah, biya. Ya Allah, bi hus. Ya Allah. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi hus. أشهد أن لا إله إلا الله. نسألك رضاك والجنة. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر. نسألك رضاك والجنة. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر. نسألك رضاك والجنة. اللهم إنك عفو. اللهم إنك عفو. karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.